Hola, hi everybody. Bueno, me liberaron otro paquete. So customs released another of my packages. I bought this in August. Rarewaves also shipped it in August 3rd. And we are in October 25th. Bueno, cuestión que lo compré en agosto, Rarewaves lo envió en agosto y hoy estamos a 25 de octubre y recién ahora me lo liberaron, tuve que pagar los impuestos, pero bueno, ya está. ¡Tarán! Cómo me cuestan estas cositas. Ahí está. Es de Claxon. Sí. I love this cardstock. Amo este tipo de cartas. Es hermoso. Qué alegría. Una más para la colección. Después voy a hacer un video con todos los que tengo de linen. Afterwards, once I finish receiving all of the decks that I'm waiting for, I will do a video of all of the decks that I have with linen cardstock. Bueno, la guía zafa. So the guidebook works. It's not the best, but it works. Hay un tarot que me encanta, que es ruso, que me hubiese encantado poder comprar, pero es carísimo, que se llama... Ay, se fue. Tarot of the Legends, o algo así, o Legends Tarot, bueno, algo así, que bueno, compré este como en reemplazo, digamos, porque tenía como una vibra bastante parecida. So, there's a deck, I think it's a Russian artist, that is Tarot of the Legends, and it's super expensive, super impossible for me to buy it, so I bought this one like in replacement. I do like this, but I found some images like with the similar vibe. Me encantan los dorsos. I love the backs. También la dejo así. Tengo problemitas de decisión. Sorry, I'm having issues deciding how do I want to show them. Qué bella. So beautiful. Este tipo lo tengo visto a algún lado y ahora no me acuerdo dónde. El Señor de los Anillos. So, I've seen this guy somewhere else. Is it in Lord of the Rings? Wow. So the Hierophant is the box.
Bueno, y hierofante es la portada. Está en la caja. Mira qué cosa diferente para los amantes. No vi toda la... O sea, antes de decirme para comprarlo, vi algunas imágenes, no vi todas. Y esta no la había visto. So before I decided to purchase this deck, I saw a few images because I wanted to see the whole thing by myself when I have it in my hands. And I didn't see this one, and it's an interesting depiction of the lovers. Wow. Wow. Qué bella. Esta se me parece a Juana de Arco, ¿no? So this one looks like Joan of Arc to me. Capaz que la ves. ¿Será que está basado también en personajes? No. No, so I wanted to know if it had something to do with Joan of Arc, maybe that it was based on some characters of history, but no. Wow, qué bueno que está este Handman. This is so cool. Wow. Wow, qué bueno que está esto. This is amazing. Ay, qué linda. So beautiful. Because she's not only hoping, she is ready for action too. Está bueno que no está solamente esperando, sino que también no solamente se refugia en la esperanza, sino que también está lista para actuar, para la acción. ¡Qué belleza! This is so beautiful. Wow. Ay, espero que en cámara se vea la bellitud de esta cosa. So I hope that the camera captures the beautifulness behind this. Wow. Como los tres mosqueteros, ¿no? So it's like the three musketeers. Ah, los palos son diferentes, a ver. So we have like different suits. We have strength. Strength will be wands, right? We'll see. Supongo que fuerza, este palo strength, fuerza sería los bastos, ¿no? Ahora vemos.
porque lo que yo había visto era como que había otra versión de este, pero que no tenían abajo las indicaciones de qué era cada uno. Y creo que tipo hubo como una queja así en el mundo mundial y entonces después le pusieron como que hicieron una segunda versión. Entonces yo no sabía qué versión era esta la que tenían en rarewaves, porque no lo dice o no lo supe reconocer. Así que nada, tenía miedo de que me tocara la que no sé que no dijera nada abajo y que solo tuviese que confiar en mi conocimiento o en mi intuición y ahí estoy al horno. So there's another version of this deck. I don't know if it's the indie one or the original one or what it is, but the videos that I saw were that version that didn't have the name of the suit or the character or something like that, sorry. But the thing is that I didn't know before purchasing this which version was I getting, because I couldn't understand. I mean, I read on rarewaves before I purchased, but I didn't understand which version I was buying. But I'm happy that I have this one that has the suits on, because I'm still learning and I cannot rely only on my knowledge or my connection with my intuition because sometimes it doesn't connect. Interesting. Wow. This is so cool. Está muy buena. Está... Sí, yo creo que tiene que ser... que tiene que ser bastos. Que alguien me ayude y me desasne. So, can somebody help me and teach me? So, strength is wands. I'm right about it, right? Right. 8 of strength. Ay, la amo. I love this image. Este es el chaboncito que tira la sal con el que se peleó Messi, ¿no? This looks like the guy, I don't know the name. You know what I mean, the one that pours the salt in a specific way that had like an issue with Messi. Beautiful. Hermosa. Es raro porque algunos de estos personajes tienen espada. Ah, mira, y este que es inteligencia, calculo que sí, que este tiene que ser espada, pero tiene el mismo simbolito. Yo pensé que quizá el simbolito iba a significar el palo, pero parece que no. So, I thought that this symbol will represent the suit, but it doesn't, because this is another suit and it's the same. And what confuses me is that some of the strength cards, like this and this, have swords. But now that I see the Ace of Intelligence, I believe this is swords. Am I right? This has more sense of being swords.
Beautiful. Qué hermosa. Oh. Tremenda. So powerful. Huh. Wow. Este me hace acordar una carta de Mariel. El colgado, ¿no? So this one reminds me of card from Mariel Tarot. That I think it's the Hangman. Oh. Me gusta que tenga estilo steampunk. I love that there is some steampunk style here. Che, me encantó. Wow. I loved it. So far I'm loving it. I'm so happy that I don't have the same feeling that when I unboxed the Sephiroth, the mass market version, that I'm not liking it so much. I'm trying to bond, but I wasn't able yet. I use it sometimes, but not as often as I would love to. Estoy muy contenta de que tengo una vibra diferente con este, me está encantando, todo lo que vi hasta ahora me encantó, no me pasó lo mismo que el Sephiroth, que o sea, la versión más market, ¿no? Porque no me compré la indie, que la indie está mucho mejor, pero el más market del Sephiroth es... No conecto todavía, lo usé un par de veces nada más, pero este me está encantando y ayuda muchísimo la carta, ayuda muchísimo. So it also helps a lot this cardstock. Bueno, wisdom, ¿qué sería? Esto parece las copas, ¿no? So wisdom could be cups. Esta imagen me da copas, pero esta me da oros. So this image makes me think that it's cups, but this other one and this maybe make me think of coins, pentacles. It's beautiful, even though it has a monster there, but it's beautiful. Es muy lindo que tiene un monstruo ahí, es muy linda esta carta. Wow. Esta es la historia sin fin, ¿no? Me encanta. So this looks like never-ending story, right? I love it. Wow. Sí, este tiene que ser copas. This must be cups.
Bueno, escuché que se pusieron a cortar el pasto al lado de casa, así que se escucha todo. So you will start hearing that my neighbor started with the grass machine, with cutting the grass. I don't know how to say it right now. I love it. Me encanta esto. Wow. Esta es medio parecida, más o menos, a la carta del sol de Ostara Tarot. So this brings me like the vibe of the sun card in Ostara Tarot. Ay, qué bella. This is so beautiful. Wow. Carisma. So this should be coins, but it has a sword too. Este tendría que ser oros y tiene una espada también. ¿Cómo me quieren complicar la vida, che? They want to complicate my life. Me encanta este bichito. I love this little thing. Huh. Oh. Quiero saber si lo tienen, si lo conocían, qué les parece. Me encanta. Está buenísimo. So I want to know if you have it, if you knew about this. What do you think of this deck? And how do you pair it? I will do another video trying to find a pair. Voy a hacer otro video tratando de encontrarle pareja. Pero díganme, porfa, con cuál se les ocurre que puede quedar bien. Qué linda esta. This is so beautiful. Esta me encanta. Este parece Mike Wazowski disfrazado. Sorry. This one looks like Mike Wazowski in disguise. Ay, me encanta, estoy muy contenta. Pero a ver si ahora le puedo encontrar, si voy a buscarle pareja ahora. ¿Esperan? Vamos a mezclarlo mientras tanto. Tengo acá un par que creo que va a quedar bien. So if you wait for me there, I'm gonna find a few decks to pair it that I think it could be really, really great together. And then another day I will do like a lot of pairings, but I need to test this one right now. Necesito probar este ya, ahora. Después de hacer otro videito con muchas parejas, pero este lo tengo que probar.
¿Qué opinan? What do you think of this one? Me encanta cómo se ven juntos. Ay, ya. Ahí fui a buscar otro mazo. I went to bring another deck. Last one. La última. Vamos a probar el otro. A ver cómo queda. Lo que voy a tener que aprenderme realmente es cada uno de los nuevos palos. So I will have to learn each of the new suits, I mean the representation or the right meaning, because I will get confused, because this was not cups. Carisma, I think it was coins, right? Porque me van a confundir porque no eran copas, sino que era oro, si no me equivoco. Pero bueno, aprender. ¿Para qué compré? Está bueno, ¿no? It looks good, right? Bueno, a mí me gusta. Y lo voy a dejar acá, porque después hago un video más largo con más parejas, pero nada, necesitaba hacerlo ya mismo porque bueno, ansiedad. Sepan disculpar los inconvenientes ocasionados. So I needed to try these two pairings right now because yeah, anxiety, hello. Sorry for the inconveniences. I hope you like this video. Please leave me your comments. Let me know if you have it, how do you use it, how did you learn the new meanings, I mean not the new meanings but the correspondences with the other suits. And yeah, write me. Porfa, díganme si ya lo conocían, si lo tienen y cómo se manejan cómo hicieron para aprender las correspondencias con los otros palos. O sea, con los palos, no con los otros palos. Vamos a ver qué dice este. El 10 de inteligencia. So let's see what it says about this one. 10 of intelligence. How we deal with what shows up in your life. Ah! How we deal with what shows up in our lives. Do we avoid and deny? Do we react in anger? Do we remain conscious and aware?
The mayor of the town is missing. She has been charmed by a vampire. Ah, this should be part of the game, right? Ah, stupid me. I should have looked at this before. Tarada, tendría que haber mirado esto antes. Sí, porque dice también cómo usarlo en jugando al Dungeons and Dragons. Okay, so yeah, it also says how to use it in an adventure. Entonces el 10 de inteligencia dice cómo nos manejamos con lo que nos pasa en nuestras vidas. Nosotros evitamos y negamos, reaccionamos en furia o nos mantenemos conscientes y despiertos. No, no es despiertos, pero no. Aware. Sí, como reconociendo lo que pasa. Y después dice como que el alcalde del pueblo se perdió y ha sido hechizada por un vampiro. Eso es parte del juego, que no lo sé jugar, pero bueno, eso es otra cosa. Bueno, la alargué, perdón. Pero me encanta igual. Sorry that I made it longer, but I wanted to read at least one of the cards' meanings. I hope you have an amazing day. I hope you like the video. Please leave me your comments when you see the video, because I want to test this time capsule thing, so that I know if you watch it as soon as I post it, or maybe in a few years. So today is October 25th, 2023. Ah, bueno, perdón que la estiré, pero necesitaba hacer estas cosas. Después hago un flip through rapidito y ya está. Quiero que me escriban, porfa, y me digan cuándo vieron este video, así hago esa prueba de la cápsula del tiempo. Hoy es 25 de octubre del 2023, así que bueno, porfa, escríbanme cuando lo vean. Y espero que les guste. Nos vemos pronto. Chau, chau. See you soon. Bye bye.